kui te tulete Saaremaale ja suurel tõllul juhtub meri põlvini olema, siis sõiduautoga jäte te kindlasti hätta. Kuigi täna seda karta ei olnud, oleme me võtnud endale Autoneti tänaseks proovisõiduks uue facelifti läbinud Lexuse linnamaasturi RX450H. Lähme vaatame, mida see auto endast kujutab. Arvake ära, milline on Eesti ja kogu Baltikumi kõige müüduim hübriidauto. Kõige populaarsem ongi see sama auto, millega me täna sõidame, ehk Lexus RX450H. Kummaline kas pole. Faceliftitud RX-i uuendusi on kõige parem näha auto nina osas, kus on nii uus põrkeraud, esivõre, kui tuled, kusjuures hooksakaarega LED päevatuled ja siis LED tehnoloogial põhinevad lähituled. Muide viimaste elujaaks prognoositakse tervelt 15 aastat, ehk siis kogu auto kasutusaja peaksid need vastu pidama. Saadaval on ka 19 tollised valuväljed, mis F-Sporti modifikatsioonil värvitakse tumedaks ning suur ja avar klaaskatus. Autot seest vaadates hakkab silma tegelikult vaid ainult uus rooliratas. Kui tehnilist andmete ametlikus tabelis lubatakse hübriidi kütusekuluks vaid 6 liitrit 100 km kohta, siis reaalsus paraku nii roosiline ei ole. Meie proovisõidul saime keskmiseks 9,2. Hübriidi hind tavalisest RX-ist on circa 6000 euro võrra kallim, kuid kütuse kokkuhoiu arvelt peaks tagasi tooma umbes 80 000 km läbimisel. Tõsi, F-Sport hea väljanägemisest tuleb veel mõned tuhanded eurod juurde maksta. Hübriidajami tehnoloogiat ennast uuenduste käigus ei muudetud. Ju siis peetakse seda niigi heaks. Kusjuures küsisin järgi, hübriidtehnoloogiale antakse 5-aastane garantii ja senise praktika käigus on olnud vaid mõned üksikud juhtumid, kus Baltikumis on tulnud RX hübriidtehnoloogiat garantiikorras parandada. Mudeli gabariidid uuenduste käigus ei muutunud ja samamoodi on jäänud ka segmendi parimaks selle aerodünaamiline takistustegur, mida mõõdetakse suurusega 0,26. Selle saavutamises kasutati mitmed eri nõkse alates sellest, et näiteks tagumise akna kojamees on peidetud üles ja spoileri alla. Põhjal on suured plastikust katted, mis teevad selle siledaks ja samuti muudavad õhuvoolamise ühtlasemaks ja vähem takistavaks. Hübriidajam organiseeriti siin selliselt, et tagumisi rattaid liigutab elektrimootor. Esimesele teljele mõjub siis 3,5-liitrine sisepõlemismootor ja teine elektrimootor. Tulemuseks saadi sükkene omapärane nelikvedu, kus autol tegelikult puudub kardaanvõlm. Kogu selle ajami summaarne võimsus moodustab 299 hobujõudu ning olenevalt varustusastmest küünib auto kaal üle 2 tonni. Toome siis ära ka auto ülejäänud parameetrid. Pikkus on 4770, laius 1885 ja kõrgus 1685 mm. Telgede vahe on päris suur, 2740 mm. Nagu uuenduseelsel RX-il, nii ka siin on pööratud suurt tähelepanu mugavusele ja turvalisusele. Sellist erinevat kõrgtehnoloogilist elektroonikat alates tagurduskaameratest, lõpetades parkimisanduritega või adaptiivsete püsikiirushoidikutega on siin tõesti nii palju, et seda kõike ükshaaval üles lugeda ei ole mõtet. Kes selle auto vastu huvi tunneb, võib minna ise müügisalongi uurida ja lähemalt puurida ja vaadata, kas see meeldib. Nagu kõikide Lexuste puhul on siin suurt tähelepanu pööratud mugavusele. See algab sellest, et salongis on ääretult vaikne. See omakorda võimaldab paigaldada väga hea audiosüsteemi, mis Lexustest teatavasti tuleb Mark Levinsonilt, mis on tõesti väga puhta kõlaga. Klassikalist muusikat on väga head kuulata, rääkimata siuksest heast korralikust heavy metalist. Sõidu omadused on muidugi head, kuigi seda üle 2 tonnist massi on tunda küll. Tega sellist sportautoliku kiiret reaktsiooni siit oodata ei maksa, aga teises küljest ta ongi ju mõeldud mugavaks luksusautoks, kus inimene naudib igat viimsetki kui kilomeetrit, mida ta läbi. Kõige rohkem ongi kahju sellest, et ma pean homme selle auto tagasi, siis ma lähen koju ja nutan patja edasi. Nii siis uuenenud RX450H. Võib julgelt öelda, et hea on tehtud veel paremaks. Aga meie näeme teiega juba järgmises saates.